Gwyliau yn Sbaen. Gwyliau yn Sbaen. Mae pawb yn hoffi gwyliau. Gwyliau braf, hefiniad, blasus, bendigedig, coffi ffres. Dim ysgol gret. Mae pawb yn hoffi glan y môr yn Sbaen. Ar, cranc, dalwch y bel yn gloli'r môr glas, bendigedig. Boed Sbaen, blasus iawn, ond dydy Babs a Benji ddim yn hoffi paella. Boed blasus iawn, bwtwch blant, ych y fi. Mae'r plant eisiau sglodion a sos coch, ble'r mae blwch hyd. Dwi eisiau sglodion a sos coch, iawn, ble'r mae blwch hyd. Beth sy'n digwydd bobl bach, sglodion a sos coch, dyna Lucas. Gracias. Diolch yn fawr amigo. Ffantastig. Diolch. Gracias, Benji. Dyma Hwyl. Mae pawb yn canu dawnsio ar chwarddau. Diwrnod hapus iawn. Dyma Hwyl. Lliwgar iawn. Esgusodwch fi llun i'r album. Mae Babs eisiau dawnsio hefyd. Ble'r mae blwch hyd. Ffantastig. Dwi eisiau dawnsio hefyd. Wel, dyma blwch hyd. Waw, mae Babs yn dawnsio hefyd. Mae'r blwch hyd yn wych. He, dawnsio gwych. Mae nhw'n edrych yn gret hefyd. Mae Babs yn cael hwyl. Mae hi'n eisiau wisg dawnsio. Mam, gad i'r wisg dawnsio, please. Dawnsio gyda gastanet. Synaidd gwych. Paella i bawb, na, surprise, sglodion a sos coch i Babs a Benji. Paella i bawb, na, surprise, sglodion a sos coch i Babs a Benji. Mae hi'n amser mynd adref, ond dydy Babs a Benji ddim yn hoffi mynd. Tywydd bendigedig, gwyliau gwych, adref, na'r, dyma blwch hyd. Aros yn Sbaen, mae blwch hyd yn ffantastig. O dier, ble'r mae Babs a Benji?